suci. Shalom, horas madihita saluhutna, pukotama pertangiangata di bagasan Borninon, adorang sotapuka, martangiang mahita ganuk, martangiang mahita. Amen, tapuji matuhata, marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mata kutu Jahoba, ay ibana do mangenet patusian jorgong, say do pakon maaw, jala asiro hamdiaw, ay pujung jala nadangol doaw. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku, ale de bataku, marhapo satu hodo au, sayunang paila au, haleluya, martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai,
dilehokodo ibana humokopami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Sai patogu marohanami asau nangganggu rohanami makaporsiai hasesaan ni dosa nami. Asau nang madele hami alani dosa nami. Alai asa pos situtu rohanami dia sini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Epistel di Borninon di Partangiangata tersurat mai di Heber 5 mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 Kak sore di ayat na perpudian non di ayat 10 pengonido nang Kristus dan ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama dok tu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon songon nidok nai dina asing malim doho ro disaleleng ledengna mangihuton horong ni si Melkisedek tagajol maibana dipeleho doa kapangidoan na dohot elehelek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hoddo ibana gabe malua sian hata hutone ai atik pe anak ibana diburu hoddo pangoloyon marhite sian nati naon nanai jala dung ripas gabe si horhon haluaon saliling-leleng na do ibana disude na mangoloi ibana digoar debata do ibana situani malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido sahatna martuado akan tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Asini rohama dihamu doh dame nasian
debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita hatan itu hata ujahan jamita di pertanyaan ata borginon imana tersurat di Jeremia bidu tolu puluh sada ayat tolu puluh sada ro di ayat tolu puluh opat. Tajahama marsikap soring songonoma hatana idama narodo aka arisogot ninna jahuba pukoku ma padan na baru tu pinopar ni si Israel dohot tu pinopar ni si Juda. Ayodo padan si bahenoku tu pinopar ni Israel dung salpu aka aryon ninna jahuba lehonokuma patikku tu bagasan ati-ati nasida jala suratonokku doi tu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku. Orang nido sah ni turpukta kadongan nani holongan ni Tuhan tah Yesus Kristus namar persauran di bagas joroon dohot na di bagasta ganu marsada-sada hata ni Tuhata sada uzahan ima sada pakiriman maneng sada baga-baga taringot tu Yesus Kristus di ngoluni bangsa Israel di hati ha nasida dijajah oleh penjajah Babel jala di sidi baga-bagahon ikoro nama sada nabui mabahen patik nai baru maring padan ni debata gurit di hati-hati dohok diroha nasalilingon padan maning poda ni debata maneng patik ni debata na ditiup ni bangsa Israel gurit doi maneng tersurati di batu. Jadi perubahan bahasa ikon diubah ala naparjolo gurit di batu dang tarulani bangsa Israel ala dipikirina sidai holan gurit-gurit songoni maneng di harikot nai dipake di tikidang rikot dang dipake. Jadi nabui si panot doi, nabui pailengot doi, nabui takpakiot doi, narohana sida. Sehingga gabe masa di nasida dosa. Gabe masa di nasida ima parngoluan na hobar tu dirina sadiri dan na hobar tu naguriti ima patik ni debata. Jadi marhite turpuk tahun dipaingok ma
bangsa Israeli maswadaho debata aladang gurit di rohana sida hata ni debata maneng padan ni debata holan di buku di batu dohot di pikiran nasida dang sahat turoha. Jadi marhiti-hiti turpuk taom di paingok ma bangsa Israeli adong baga-baga bahinonna adong bahinon ni debata sada ulaw na balga manang sada na mabahin bangsa Israel mulak tu debata ima marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus namang guriton di rohataon ima padan ni debata. Jadi aga na marhaporsiaon tu Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus di sima gurit ima padan ni debata do baga-baga ni debata ikon mian jolmai tu surgo sa bulat bay. Jadi marhiti-hiti turbuk taon di paingok mahita asa tasoloton hata do baga-baga ni debata gurit di rohata alaniaha nabuy do mago bibil taon nabuy do hancur portibion alai anggonga gurit hata ni debata di bagasan ati-atenta do di bagasan rohata dang adong nabuy be manosai dohot pamagohoni dang adong benabuy mamulai dohot laho pamagohoni siatong-atongan ni rohata. Jadi marhiti-hiti turpuktam di paingok mahita padan ni debata na dumenggan haguriton na imaroha ala molo nung ngagurit di rohata ima Tuhan Yesus Kristus songon panggohi ni padan ni debata di perjanjian lama digenapi di bagasa Yesus Kristus akhirna ngolu taon ngolu ni zolma na marhaporsiaon tu debata na marhaporsiaon tu Tuhan debata sehingga ngolu taon ngolu dang naholan gurit-gurit. Jadi adong dokan berbeda parulona di gereja doh parulona di jabu dang adong besongoni dang adong benapulik di kitiok bibel burjui bana dong dang di tiok bibel berubah. Sarana di gereja kita martangi yang marid de mamuji debata. Hape lau hita tu jabuta gabir berbeda. Dang adong bena songoni maulonunga gurit hapor seaon maneng padan ni debata di bagasan hita. Jadi yang adong be masa-masa kehidupan toima di Papua semaco di bagasa tikyon hari Minggu iba manesa dosa. Dang adong bena songoni. Bangsa Israel songoni do nasida. Mulu hari Minggu nai hari Sabat ala hari Sabat do bedina sida badia hiat do par minggu nasidai badia hiat do par redeo nasidai uli hiat do sudi alai holan salpu sian gerbang maneng siap pitu maneng san harbangan di bagacoroi berubah do nasida ala ni ido di dokon di Jeremia do di Yesaya tu sadam mabuan hamu edemunai tu sadam mabuan hamu akapelia munai tu sadam mabuan hamu imanian kormunai dang adong mergunai diau ninna debata ala berbeda di tikki mared dinasida di tikki mamuji debata di gerejaon berbeda ibana dohot di ulon nasiganopari. Jadi debata kecewa dengan hal-hal seperti itu. Jadi diingiton debata ikon tergurak do, tersurat do, terukir do, ima padan ne debata di bagasan rohani hita jolma. Asa unang berbeda di gereja dohot di jabuta.
Unang berbeda di gereja dohot di karejota. Unang berbeda di gereja dohot di aka inganan na asing. Jadi diingiton manang dipangido hatan ni debata dihita di bagasa tikion asa gurit pada ni debata dihita di rohata ganuk marsada-sada. Sehingga kadang adong besok na diturpuk tahun naking di dokon si jadi dang be podaan ni sahalak dongan na. Jadi malu marjamita audison dang nama mudai hamu nama muji debata do hita. Kadang-kadang jolma songoni do berpikir marjamita gawe dipikir nama mudai. Sebenarnya itu memuji Tuhan, mendengar firman Tuhan. Bukan menasehati, bukan nasihat saya, bukan poda saya, tapi Allah yang berbicara, sehingga itu kemuliaan bagi Tuhan. Jadi marhite-hite turpuk tahun dang be podaan ni sahala donganna maneng dohonon na tuhanggina songonon tadahamu majahuba. Jadi khotbah tidak ada lagi khotbah orang Kristen porsiamaho bertobatlah, bukan. Karena apa? Karena orang Kristen sudah beriman kepada Tuhan. Yang jarang jamita tabegikan bertobatlah, kembalilah kepada Allah. Takiabe. Nah dipangidohon songon dia hita disungguli asa terus hatane debata nonggurit di rohataon. Iya mah Tuhan Yesus Kristus hasikopana ikon gabe ima karakter ningolu ni akan amar hapor seaon. Jadi dang mubau bebe dison muba ditikirisan gabe asing dang bunglon be. Ate dang bunglon be. Alai tetap ibana berwarnakan warna iman kepada Kristus. Hapor siaon mana manok tong tu Tuhan Yesus Kristus. Alanido didokon molo roau ngarobe ibana ro padaku ima Tuhan Yesus Kristus guritonok koma di rohana sida di ati-ati nasida ima padaku imanaking na tersurat di ayat 33. Ayodo padan si bahenokku tupino perni Israel dung salpu aka arion dung mula nasida tu Jerusalem ninna Jahoba lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida. Jadi roha todo panuratan ne pada ne debata firman Tuhan. Jadi molota jaha bukwede 820 sia molo sesalate talai tabukka majo 820 sia atede mazon namang organis maneng inang song leader.
Jadi molo tabereng edetai patik nai baru silonok kutuhamu imana king masih haholongan isedo holongi ima Kristus Tuhan tai. Jadi ditanda dewata hita molo maneng ditanda jolma hita ima akasesian ne Tuhan dewata molo taulahon nama si haholongan songon holokku Tuhamu ninna Tuhan Yesus Kristus. Jadi marhiti-hiti ma dangadong BHP naking perbedaan nih saya mengasihi di tengah-tengah gereja dan saya mengasihi di lingkungan dimanapun kita berada. Akhirnya ngoluni jolma namar haporsiaw tu Tuhan Yesus Kristus ima tapuk di padan di debatana king terus do ibana mangulahon ainunga marurat hata ni debata badan ni debata di rohana dohot di ati-atena. Jadi karakter ni namar haporsiaon tu Yesus ikut terhida doi ganup tiki maneng situasi apapun ngoduna. Dangadong perbedaan terus ibana mian desi dang moleng-oleng maneng songon air di daun talas kata orang filsut alai hot ibana ditiup haporsiaona badan de debata di ibana ima Yesus Kristus molo songonido terus mahita gabi sisian ni debata. Jadi di hita sian hita dipangiro sian hita talehom ma ganupari ganup tiki rohat taon gawe panuratan ni badan ni debata. Ukiran firman Tuhan juga terus talehon memperbaharui diri dari yang saat ini besok semakin baru besoknya semakin diperbaharui lagi. Undang Roh Kudus mian di bagasan rohataon ganup ngolutaon gabe ima mangaraho kita berlaku bagaimana di setiap aktivitas kita. Idona pinangidoni debata. Jadi dang holan be simbolis maneng tergurit di bibelobe. Adong do patik nami alai ama patik nai dok banjolo ninna tarsura ibibelido julu hubuk kamanon daong be nunga disobbe ima patik ni debata yaitu karakter mengasihi siapapun maka holongi debata maka holongi donga colma. Jadi ngoluton dipangido hita di masa-masa sulit saunari boha hita mapraktek konon boha hita terus mengolu di bagasan padani debata amo se padani debata na tumibo maulunung nga mangulu behita disi amay dokon debata Tuhan Yesus Kristus rapak do hita sugot mangulu di hanguluan ari sugot ima hanguluan nama noktongi. Jadi pada di debata sanonik dirohot tu hita ima Yesus Kristus taparangi homai taula homai ima nakim perbuena sada nahot maka holongi debata maka holongi dengan jolma tanpa diganggu apapun songon dia pe situasina imana mengulu nuaeng masa saunari tu masa depan songon jamita nari minggu pada ni debata akan namangulahon asini roha namangulahon hata ni debata nama kanguluhoni di bagasang nguluna dang alana niojar ni manang na dang alani aka na di portibion alai ala nang porsiaro ibana ba tupalna ima di hanguluan sugut hanguluan nasa leleng ni leleng na. Jadi noeng nga lelehon dihitai di wahyu maneng dipangukapon di dokon tiok ma tupalmi asa hot i dihita ima Yesus Kristus
naung manesa dosata. Molohoti ta parangehon tanguluhon mangulu mahita tu kehidupan masa depan. Itu harapan dan kebahagiaan mangulu di hanguluan nasa leleng ni leleng na. Jadi hatan itu haton paingoton hita asa toktong ta parangehon parangen ni Kristus ganu tiki ganu pari maneng songon dia pe situasi ta. Amin. Martangiang mahita. Debata amanami hodo na marmulia, hodo na mangalihon di hami ngolu na badia, jala dilehoko di hami ngolu si pakyon nami di hasyanganon, hodo na mangay kami gabi sada yanakomu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Gabi aka anak hatiuron kami. Didoko hodo marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Daksian portibio be haroroni na marhapor siaon tuibana. Alay marharoroan sian harajaw mo nama. Jadi molo maringanan pe kami di hasyanganon. Akan abadiah ma si parangihon nami. Ala sian hodo haroro nami, sian habadiaw mudo haroro nami. Nang hatampe paingoton hami di bagasan Porginon, di bangsa Israel, nama jalo patik dohot padan na sian hoi, merhiti-hiti natar surat di batu, natar surat di akka harotas, maneng gulungan-gulungan. Dan tersurat di rohana sida. Alay hatam paingoton marhiti Tuhan Yesus Kristus. Nungayuhir hobe hatami di rohanami. Di hati-hati nami. Ala nungamian todim todi porbadia di hami. Ganup marsada-sada. Di igilido hami asa toktong hami maparangihon parangin na badia manang nasongod dia pengolu nami manang nasongod dia pehuadi hami di hasyanganon udang gabe sarobang hami dohot portibion alau boto hami naong sian habadio mudo hami marhite-hite todim jahuba debata amanami balga situ tudo asin roham namangain hami mian gabi akapino parmu lehom madi hami hatam gano pari ganong tike uhir homai di rohanami di hati-hati nami asa manok tongihu parangeho kami di ngolu nami di ulaon nami di pangalakayon nami dang adong bengulu namion naso maparangehon hatam dan adong bengolu namion na mangulahon dosa na mangulahon las ni rohan ni sibolis alay las ni roham na mahuparangihong kami ala naung tubuh ho di hami jala hami tubuh di bagasan harajom Tuhan Jehovah di bata amanami ula-ulam do hami di portibion laho pararaton barita nauli dang boyali Tuhan hubahin hami asa bertobat hala alay marhiti-hiti parangin nami mahami marjabita marhiti-hiti ulaw nami mahami pataryason barita nauli asa lam marbungaran hatam nabadiyay Tuhan Jehovah dewata amanami manok tong mahong tod di miyan di ganup hami marsada-sada asi maroham Tuhan diborngin na holomon upasat hami ma seluhut na ruas ni huriam na bungo di bagas joromon dohot akasi solhot dohot aka pinopar
songoninang ruas ni huria na mangihuton na beribadah merhiti-hiti live streaming. Tuhan pasu-pasu mahami ganup marsara-sara ditiki marsahit hami pamalum hami ala huboto hami sian hodo hamalumon ditiki galiro hanami manganupi na masa pergumulan di hasyanganon pagugo Tuhan marhiti-hiti tordib ditiki lemar pugos hami masa di hami harugion dia kausaha pos dorohanami natuguam mudo hami hobar tulomon roham Tuhan Jehovah di bata amanami martangiang hami asa homa nama masumua seperti bion ala masa noaing sahit surimago merhiti-hiti COVID-19 sia pamalum mali Tuhan aka jolma na terjangkit virusi pergugui ma aka tim medis lehom madihami saluhudna ima hagugoon hahipason asa saitalu pirusi maradupon hami alaho namian dihami meragam malit Tuhan namian dihami noaing ganuk marsada-sada sahit nasa huboto hami dope pamalum may Tuhan upa may siyan pamatang nami alay digit ni saluhut nay pamalum mahaporsyaw nami pamalum maroha nami ati-ati nami asat hot marhaporsyaw tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami omma tangiang nami tangi homahami amen maride mahita Pasada rohatta martang yang maita. Puji-pujian mardongam mauliate. Usap baho rohanami tuho ali tuhat di bata ama. Nama rabang sudi bagunwa gijang.
na ujo kami di bagasan ko anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Maulate madihole Tuhan, didongani diring rekodo kami, siap bagas nami boy bongot tu, bagas joromon, ima, dinalaho, manghiuton pertangyangan nami si ganuk minggu, na ipaturan ni akka sian huriami. Tuhan debata Jehovah, dibani ale Tuhan, maulate godang madiho di salu asido tolong roham ala didongani iring kodo hami di bagasan hai pason do las ni roha suang songoni nang Tuhan tiak karuasmu nasoboi bongot tu bagas joroon manang nadoho mangihuton melalui live streaming ala ni ale Tuhan tong tutangamu upasatami asahonamian jala madongani hami saluhu na di bagasan holong na syakoy. Tuhan debata Jehovah huwag kami tong ditangyang nami di keluarga ni anak ni Huriami ima Arlene anak ni ama nami keluarga de Turnip buru manurung natongon ditikyon oleh Tuhan pihak di Podomana di rumah sakit Antonius dibani oleh Tuhan marpangidua kami asa jama jalau pak masai siap pamatangna lehom ma Tuhan obat dohot akasipanganon na di panganna gabe pargogo asa hatop hisar pamatangna siya sahiti pargogoy ng Tuhan akamedis ng paramedis tarlumo binatuatuana asatong pos roha di naroak kasahiton nanaing marujung jala lehonom mudo hasehaton di nasida. Tua debata Jehovah tong do hubok kami ya kadokan nami natong ditikyon molotungadong petuhan nadong parukilon arsat ni roha tuho pasat tami apuli jala pargogoy lehom matuan to di perbadian sokay tuganup hami marsada-sada asa margogo hami jala boy mangulak kaulaw nami khobar tulomon roham. Tuhan debata Jehovah maulate madiho Tuhan godang donyam pangiduan nami ditikyon tuado pamu aleho boto hami debata na mangulu doho diboto hodo salhut na ahananaing si pangiduan nami dibani oleh Tuhan khobar tulomon roham pasahap matuganup hami marsada-sada asa tau hasangapo jala puji-puji yang madiho di dalam ni ngulunami tujuluanon. Tuhan debata Jehovah nungahu bagi hami Tuhan sautik siak katami goretame Tuhan gabe bohal di partodion di rohan nang ati-ati nami asai bohal nami di pardalan ni ngulu nami di nama ngula-ulaw nami tujuluan nyari maulate mahiho Tuhan nang naing mardo musirak kami siap bagas onali Tuhan siap bagas joromon tuho pasat kami lakanami dalan nami tugu-tugu iring-iring kami asatong di bagasan hai pasal las ni roha pajupang doho akka keluarga nami di bagas nami di bagasan hai pason nang suang songoni nang ali Tuhan bagas joromon tuho pasat kami homa namian jada tong-tong maringana dison suang songoninang uluan ni huria nami di ngananon padao parmaran padao akasakap-sakan ni sibolis na sudinggan uboto hami Tuhan debata na mangulu doho debata na mangaliod dame alani ala Tuhan tuho mau pasatami asa homa na mangula jala na majaga alate maho Tuhan sonari godang dosa ulahami ale Tuhan maradok podongan nami tardubo marpoko di baheni mangido hami si anasi ni roham jumolo
sesama dosa namin nagudangi, unang gabi, mga bati haboran na kapasu-pasu, na nang sipasataw mo da peduhami, ganuk marsada-sada. O matangyang Panginoon nami, usabaw kami, wala di bagasang gwa na mo Kristus Jesus Tuhan nami. Mauli ate madiho, amen. Si rohana sumurung nahupuji kami di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Marulah-hulak kami ali Tuhan maju gormu nabadiai. Maka molatehon dengan di basam nam ngelehonmu tu ganup kami. Di pangaramotyomu tutu di kami. Bagasan pertanyaan nami di bornginon. Di loso kami marlas ni roha. Lama muji pasangap guar munabadiai. Uhud tumangihon hatam naung pinatol khas ni naposomi. Ali Tuhan maulia timadiho. Leon ho di hami tiki nauli na denggan. Tiki na penarbadian mo nali Tuhan. Ayu boto hami ulau nabadia doon. Na pinasahatmu tu ganup hami. Lani Tuhan hatam naung hutang ihok kami. Asiroham pasu-pasu homai tu ganup kami marsada-sada. Unang marisuang yali Tuhan. Ubuak kami matutui di bagasan parangulon nami. Uhir hon tung mesai gomos ali Tuhan. Tuhami ganup marsada-sada. Ubuak kami tutur tonga-tonga ni keluarga nami. Jala unang marisuangi Tuhan. Disadok parangulon nami toktong mahatami na mangula di hami. Jala hami matutuga bisuratmu disadok ngulmit mingulu nami. Ali Tuhan nang naposom nang pasahaton hatami ali Tuhan. Setabay mahahipason agogoon dohot bisuk nasyen hoy ali Tuhan. Jal toktong nasida di bagasan bisuk nasyen hoy lau para raton baritam naulii asalam taba Tuhan akan naporsea diho nang songonit kuan keluarga pe ramotima satoktong Tuhan mardame sonang nasida nang diluaton ali Tuhan di bagasan tikyon huwa kami ditangyang nami tutu sude ruas HKBP Cirujuon mang nadidia pe ganup nasida nang dibagas na be nang diakaulon nasida pele Tuhan tuhodo pasaton nami padaw siya nakaparmarani daging nang akaparmarani todi mulotung nasida dang boy rap marsaor dohot hami di bagasan tikyon nali Tuhan paingot toktong nasida tuktuki rohan nasida asasay malungun lau marsaor dohot ho lau tumangihon hatami. Ali Tuhan pasu-pasu maakan nanyulan di tangan nami asa hukoto hami Tuhan jalaboy ihu pake hami lau pature-turehon rumah tangga nami ganu marsada-sada sok songoni ma ali Tuhan akayanakon naung pinalumihonmu tu ganup hami tuhodo pasaton nami nasida asa ho na mangajari hami Tuhan dilalama buah nasida tu dalan munadinggani
Unang adong siya nasida nang kusahalak pi Tuhan. Na manibil sa dalan mili Tuhan. Jala toktong nasida marperhato poton. Hodo Tuhan nami. Tuhan na panguluhon hami. Na mangalehon ngolu di hami. Sahat rodi ujung ni ngolu nami. Ali Tuhan. Dina parsikola ali Tuhan. Leon mabisuk na senhoy. Jala upasat hami manasida. Akan nanaing mangihuton ujian akhir Tuhan di kapar sekolah nasida. Mana manorangi pikiran nasida le Tuhan. Lehon haringgason nasida lamar siajar. Tupe le Tuhan di masa pandemion. Dang boy sudi nasida boy tatap muka di sekolah. Alai lehon mahaburjuon di nasida. Dohok tanggung jawab lamar siajar. Jala boy haduan nasida mangihuton. Aka materi ujian ale Tuhan di bagasan lasni roha. Jala dapat nasida ma Tuhan na terbaik di ngolu nasida. Naksongoni ali Tuhan diaka yang akon nami na utamat na namang ngeluli karejo ali Tuhan todo pasaton nami nasida patuduh matutu akka ulau natama di nasida gan marsada-sada. Jala bu marlas ni roha ali Tuhan di nama muji pasangako. Molotung ali Tuhan diaken akon nami naong dapat kinanian nang marumah tangga patuduh makasih rekap nito di dinasida asanggia totong lam martabata balas ni rohan nami di lama muji kuarmuna badiai soksoni ma ali Tuhan diakat keluarga na baru pi ali Tuhan naung dilion mo pas-pasum Tuhan di parsari pion nasida Tuhodo pasaton nami di boto hodo ali Tuhan akan narikoti di ngulu nami. Pasaut ngali Tuhan di nasida pahot ma pasu-pasumi ali Tuhan. Napos drohan nami natoktong hot namian di nasida gadung marsada-sada. Ali Tuhan mau lihat tema di pasatron nami di bagasan tikyon nung dia lusiho Tuhan tanyang nami dina nung leleng kami ali Tuhan menghalunguton vaksin memerangi virus corona ali Tuhan. Nga di patupa biali Tuhan di leon hodo bisuk tuaka para medis doaka ilmuwan ali Tuhan. Tuhan asiroham pasu-pasu may vaksini asa anggia Tuhan makorhon akka hagogooni tuaka pamatang nami jalaboy hami Tuhan marhagogoon tu Tuhan lau mangalo virusi. Tuk pesahat Tuhan, pehona Tuhan, pamatang nami virusi, alay marhagogoon mahami Tuhan mangalawi, alay hodo Tuhan nami, nama masu-masu sa luhut na, dotak ka petugas pe, pergogoy ma jala pasu-pasu, jala boy na sida Tuhan mengulaw tanggung jawab na pinasahat niya ka luan tunasida. Tuhan asiroham nang dia kapamarita nami pe, tuhodo pasaton nami nasida asa di bagasan tiur ni pikiran. Dohot habisuhon nasien hoy nasida ali Tuhan dinalau mengaramoti jalan memimpin negara namion unang luas nasida ali Tuhan di segai aka pikiran-pikiran na so dengan ali Tuhan tumasay gudang do permasalahan dahwa do pihami tutu di negara namion alay na pos dorohan nami aladong doho Tuhan nami ali Tuhan na sopalosomu Tuhan pimpinan nami itarsuladit alani i homa tokdong hupangasaw kami lisadok ngulu nami ali Tuhan di bagasan bornginon hubuak kami do toktong ditangyang nami ruasmi akan di bagasan akka parsahiton nang naposomi ali Tuhan tuhodo pasaton nami asa homan masu-masu akka ubat nang inumon si panganon nang aka alat-alat pil Tuhan mungkin nasahat pamatang nasida asang giat Tuhan nakorhon hahipason ni jalan marlas ni roha hami marlas ni roha nasida dinalau mamuji pasangapho ali Tuhan di bagasan borngin nope nang mangulon hami tutu di buduman nami be tuhodo pasaton nami daging nang dohoto dinami daku boto hami Tuhan menangahan na masa di borngin na hulumon alay pos rohan nami adong goho Tuhan nami namang gonggok pami neneng mulak pahamian non nali Tuhan sebagas joromon homana mengaramoti hami di perdalanan sahatu bagas nami ganu marsada-sada di Tuhan umatang yang pengiduan nami na orang sempurnaon na upasat hami
Ola mengasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasaut malu meneroham ali Tuhan di gandop ham. Amin. Tatangya koma peliata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Oro-oroan ni salut sileho-leho na dinggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masenaloh mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di zolom. Pasu-pasu may zararamoti aso parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harjo motonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marwanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami madok maulianti tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rab mahita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di bawah gijang. Say pinrobadia magwarmo. Say Roma harajomu, say saut maromaroham di bonotongon, songon na di bonwa gijang, leo matuhami serohangoluan siapari, sesa madosa nami sompanesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, unang hami tugiut tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horna punah harajaon, do tagogon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani debata amata, do persauran ito di porbadia ma, na mga ramoti, dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na.
dehita.